Joto Kurukshetra naitonai no khulumo tei lamsogo. 2023 Bidhan Sabha chongmani election declare norok jotono sio rwkha tei saklaikha. Obono twi chwng Kurukshetra team ni wngwi nai 17 Golaghati constitution Bidhan Sabha election o haikhe ba aje amchai rogo bororok sabono taklaini rwngthwngo haikhe ba seat o achukna muchung 17 Golaghati, abono twi chwng joto coverage khlaina bagwi chaitonai, norok kwrwng tongni tei nai tongni. Tini chini naharmung wngkha 2023 Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi chini tongkosong lukurok sabono hamjagwi vote rwnai, abono bwskango tonwi no or jagao chwng phaiwi sokpaimani. Hinkhe or jagao phai sokpaimani yagulo khoroksa takhuk bai malaikha, hinkhe bini khuktwi bwskangni naharmung bini tamo, bini uansukmung tamo, aborokno swrai swrai khlaiwi swbai swbai sukrubwi sawi nailainani bagwi, khwnalainani bagwi chwng or jagao phai sokpaimani. Hinkhe puilao chwng o dadano lamsoklainai. Hinkhe dada, lamsogo puilao no chini Kurukshetroni news o. Hinkhe nono swngna muchungo je bwskangni 2023 Bidhan Sabha chongmario nwng sabono nai? Oh, chwng to oro kwma dolno chwng agi naikha, bebak nukbaikha, tai chwng bongno hamjakliya, chwng tabuk sara chini o area, chini o Satukura wngthung, Jamtoli area wngthung, bebakno chwng Tipra Mothano hamjago. Hinkhe ang dadano swngna muchungo, nini mung sai khwnadi. Ani bumung kha Shambhu Debbarma. Hinkhe ang dadano tei kaisa swngna muchungo je nwng 2018 bisio IPFT BJP haphang phaikha. Hinkhe abono tamo nugwi nwng obono hamjakliya wngkha? Oh, aborokni tongmung chamung kisa khano bulai rwo, toklai rwo, hai khe selaio, hai poder pod hwnkhe chwng bongno hamjakliya, borok Tipraland rok hwnwi salaiano, gujok karilaiano, abono twi chwng hamjakliya, chwng tei bongno rwliya, vote rwliya ta. Hinkhe tabuk bwskango tabuk Tipra Mothano no hamjakwi rwsinai hwnwi uansugwi tongkha, amo tahai. Hinkhe bono hinkhe tamono naharmung nugwi, tamono uansugwi bono khe hamjakha? O, bini to kunu jaga bulai toklai khwnaya, bono bulai riya, otirokto discipline, bini Mothani da chini Maharajni ya bagwi chwng jotono hamjagwi, chini oro tai kunu oino party hwnmani kwrwikha. Obo hai ta. Hinkhe 2018 bisini yagulo haphangni bwkhaktwi sep sabrok manmani, abo norokni kamio manmani de tong? Kwrwi, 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 oro kunu phano maya, kunu hain sai simi thangkha, kintu kunu oro sapai mani kwrwi kho, kunu oro kunu phano subida maya. Hinkhe haphangni bwkhaktwi ba amotwi mano, amotwi mano hwnwi dal bidal kwbangmano manmani no borok sawi tongo waire waino. Hinkhe aborok norokni parao eba norokni kamio sokphaiya wngmani abo tamo karon tong? Susu sokphaiya aro sur hai khe bahai manai. Obo hai ta. Hinkhe lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Lukurokno to haphang kok kwcharna muchungo, abono kiphil bai sidi, bad rwinai, o Mothano phai sidi, Mothano vote sidi, bono tai se nainai, asa khalai Maharaj je asa swrwmani, abono chwng ekdom bisas. Obo hai ta. Hinkhe takhukno dadano belai belai no hambai. Hambai. Phaidi khe chwng o jora 17 Golaghati Bidhan Sabha kendroni khungsa phalnogo phai sokpailaijak. Bono swngnai khe khoroksa siklano yaphao chop mankha. Nini mung kisa swngra sini puilano. Dara, ani mung hwnkhe Biswamoni Debbarma. Hwnkhe ang omo ani dogano. So belai hambai Kurukshetra channel no, nangmani jinis rokno swngnani bagwi phaimani bagwi belai belai khe hambai. 2023 je election, omo to belai nangkukjak Tiprasa rokni bagwi. Haino phano to Tiprasa nangkukjak hai da. Phiya nwng o election ko bo ma khe nuhur? Ang sana muchungma khe, jotono bubagrani logi, joto chini Tiprasa rok, joto indigenous people rok, jotono uansuklaini, jotoni khugo no khwnai tongmani je thansani lamao jotono yapri selaijak. And ta kaisa ang advice bo rwna muchungo, tabuk last fight thansani jorao bubagrani logi phainani, abo hai kebo mane bubagrani bagwi hamya saya twi khe bubagrani logi phaina bagwi ang abono kaisa request rwna muchungo joto Tiprasa rokno, abo hai ta. Acha, tei kaisa swngna muchungo je Tiprasa no twi ne kwbangma no thwngjagwi tongo. Abo to jotono sio hwnwi ne chwng social media rogo bo nugo chini coverage khlaina khlai tini. Phiya nwng abono khe tam bomo hai nuhur? Abono twi de, hwnkhe omo to twi no ang sana muchungo, omo hai bubagrani logi twi je kahamni samungno koine kahamni lama je bubagra khai tongma, chwng oino politics khai phaikha, chini borok onek khai phaikha, joto politics bai no chwng thwngjagwi bo phaikha, mane obtwi atwi hinwi ne saine akoine mane hani bagwi kok saine akoine kusmano je mane tamoni sanai election pai thangmani pore hwnkhe nila rwngwi ne o demand rok chini demand rok kwmai thangbaio. Hwnkhe abo hai wng tongmani Tabuk khe Bubagrani je through tei chwng nai naikha hwnkhe Bubagra chini ha Bubagra kunu dino chwngno bini bwsarokno phal glak bo. Bini ang je abono sana muchungo Bubagrano ang nije mar khe hamjago, bini samungrokno, bini oko twimani, twi dulmani rokno belai khe hamjago. And ta kaisa kok sana muchungo Bubagrani lamao himtini mane abo tei pot rokno twino kuyawi direct bo Tiprasani bagwi Bubagra je bwkhao chongma hai kheno joto neta tei oko tongnai rokno bo ang sana muchungo mo hai khe Bubagra je wansuk twino samungno motwi khe khaidi hinwi ne. Mane ati ati hinwi saine mane lukurokno je jonosadharon rokno motwi khe ta khaidi je Bubagra satwino samungno kaham khe thik thik khe khaikha hinkhe chini dopha teibo kuchugo kanai aswk sana muchungo. Okay, do belai hambai nono. Belai hambai Kurukshetra channel no. Tamni hinmale omo hai nangmani jora kisa manmani bagwi belai belai khe hambai. Hambai joto lukurokno no Bubagrani thani jotono yapri thansa khe himlaini thansani lamao chwng kuchugo kana bagwi chini dopha yoknani bagwi chwng jotono thansa khe Bubagrani logi oko thanglaino aswkno hambai. Khe puilano nini sinimung rwui paigradi, nini mung rok tamo? Ani mung hwnkhe Purnalakhi Debbarma. Hinkhe tabuk to kaisa no naharmung je bwskango Bidhan Sabha chongmari election wngkani thang tongo. Hinkhe o election no nwng sabono mannani muchuk? Ang bo Tipra Mothano manani muchung tua. Hinkhe nwng Tipra Mothano mannani muchukmani tamo nuhorwi, tamo wansugwi abono mannani muchukha? O, chini hano nangnani chini raja se wngkha, chwng bono hamjak se, bono jesa khe phano nangna nangnai ta. Abo chwng bono jesa khe phano kuchuk se tisana nangnai. Hinkhe tei kaisa swngphinai, nirokni elaka rogo lama rok twi rok kunu haphangni hoite sorkarni hoite sep sap rok madu mankha? Kusupa maya kusung twi rok taklai khurma khe khuri tongwi bai kunu dao twi kunu phano uko kwrwi kho, twi ni kusupa kwrwi kho. Hinkhe bisi bani yagulo kisa phano manya kho kaisa phano? Chwng kusupa maya kho. Hinkhe nok rok rwo hwnwi sorkarni bwkhaktwi khwnamani abo norokni kami rogo le mada manbaikha? Mama khe makha abo kha to jono khungsa khungsa no mankha mama khe abo bo tamo khogwi salani mankha mama khe tokho ma phano ukuya ta chwng rwi chajakya ta abo hai phano. Hinkhe kok kwrwi, hinkhe tabuk ta kaisa swngmung, ageo to 25 bosor CPM sorkar chalangkha. Hinkhe aboni yagulo 2018 phaimani pore BJP phaikha. Hinkhe o CPM sorkar khailangmani bai tabuk 2018 ni pore BJP sorkar khai tongmani sason. Abo bomtwi pherlaimung tong? BJP sorkar bai CPM sorkar bai ekwi hai nugo. Olo se bahajangno chini Motha rok phaikhe se bahajangno tok khe chwngkhe abo bwkha wansugwi tongta. Hinkhe kakino belai belai hambai ma rwo Kurukshetra o chini logo o manchumani bagwi. Belai no hambai. Belai no hambai. Phaidi khe chwng Gabordi hatio phai sokbaijak, norok nugwi mankha na chini screen o, oro bithi phalnogo chwng phai sokbaijak tabuk, oro da kotorno swngnai, da kotorni puila mung swngnai kisa. Oh, ani mung wngkha Sombar Debbarma, ang o Gabordi no, tei bai no. Aw, hinkhe first time ang sak baithang reporting khai tini no phalnogo bai khe kok swngo. Tei sep manbai belai kheno hambai nono bo. Hinkhe ang puila swngnai sep sapni bebari o Gabordi amchaio bomo hai manjak tong? Oh, je thanai 5 subida ta? Subida je 5 bosorni. Aw. Je BJP tai IPFT government ni ta. Aw. Oro to Gabordi to just kisa street light thepaka pas soita. Acha. Aswkno hwnkhe tai to ang nukjakya, tai lama rok to abo aswk kaham khe nukjakya. Amai. Acha. Hwnkhe tabukni bwskango to chwng saimano, 16 to chwng kotorma choba thangnani bwkhak chini Tripura hasteo. Abono twile nwng bomo hai nuhur tei tamo kok sana muchung? O, tabuk to jotono saimano je Tripura hasteo je Bubagra, Bubagra hwnwi kaisa no bumung je chini Tiprasani area o. Omo to Gabordi wngkha 17 Golaghati kwlaio, aw. ST seat kwlaio. Oro kisa tabuk nukjago, besirbhag je voter rok nukjago, Tipra Mothano thanani hai ma tong. 99%. Aw, hwnkhe aro kisa ang kwrwngwi ma sajinai je whole over je 60 ta kendro Bidhan Sabha le bomo hai wansuk nini wansukmung feel bomo hai phai? Sabo achukno? Oh, abo to 60 ta bisingo to chini ST to 20 ta se. A 20 ta bisingo motamoti thangano hai ma tong, 20 ta no hai ma thangano hai ma tong Tipra Motha am hai. Acha. Hwnkhe sorkar le sab mwkhang nukna muchung ba dara? Sorkar to abo tabuk 3 tarik, na, 2 tarik phaikhe saiman, 2 tarik phaikhe saimanai abo bai khe khainai khaiya. Abo to, abo saimanai ta. Tabuk ta advance sai maya. To last bwkhak chini nai tongnai lukurokno tamo le kok kwchana muchung nini khani? Lukurok to kwchana muchungo je o Tripura hao tong kwchangni bagwi, tong kwchang halokni bagwi, tei jotto voter no nogo nogo kaham khe bujugwi ba jate voter no magang wngya twi phainai 16 tarigo jar jar kendro thangwi vote rwna bagwi abono koina muchungo lukurokno. Aw do. Belai hambai hinkhe. Hambai. Bwskangni chongmarino naharwi tinini salo chini tongkosong lukurokni bwkhaktwi saiman lainani chaitokmani chini Kurukhetroni bwkhaktwi. Hinkhe aro jagao phai sokphaimani yagulo haino hai tei kaisa takhuk bai malaikha. Hinkhe bono puilano bini sinimungrok swngwi nalainai. Dadano puilano lamsogo, nini sinimung kisa rwdi. Puilano hambai media channel rokno. Ta hwnmale ani sinimung hwnkhe ang o parani no, o parani mung hwnkhe Samnogor, Pekojala under. Hinkhe ang dada no swngkha muchugo, tabuk to phai tongo je February 16 o hwnkhe choba kotorma. Hinkhe o choba o nwng sabono kwplai wng rwna muchuk? Abo khe norok samani khe belai khe kaham. Tamo hwnmale jara jonosadharon ni chwngbo je halok twino, je nobar bisi chwng ayang ma thango, ta hwnmale abo ani khatung twi abo aswk sanani kok ya. Hwnkhe ani muchung twi ang rwnai joto bisi borok thango chwng ayang thanai. Jonosadharon no tamo khainai ma abo hai ta. Hinkhe tei kaisa swngkha muchugo je BJP IPFT phaimani wngkha 5 bosor, 2018 o kwplai wngmani borok. Hinkhe borok kwplai wngmani yagulo sep saprok kunu phano manmani de tong? Sep sap le tabuk sa phanto ang kunu phano maya kho, tamo khe ang sep to sorkar je government je tongmani jaga, ang emne sanjakno bongno, haiphano ang tabuk sa phanto khe ang mungsa phano maya kho, abo to. Naimano cheri naimano abo ani paran borok bo ano sibo, borok bo nuknai, o kok samung twino ang sai tong ta. Hinkhe tei kaisa swngkha muchugo je 25 bosor romwi CPIM sorkar haphango sason khailangkha. Hinkhe aboni yagulo BJP phaikha, BJP phaimani yagulo 5 bosor wngkha. Hinkhe o 25 bosor khaimani bai, CPIM song 25 bosor sason khailangmani bai tabuk BJP song 5 bosor khailangmani o tamo pherlaimung tong? Pherlaimung khe mo hai, aphuru je chwng nukmani chwngbo kha sijak ba hwnwi ba. Chwngbo aphuru je hawa je tongo aphuru chwngbo jata nangmani abo chwngbo rwngya thang aphuru 25 bosor chwngbo naikha. Aphuru chwng je tamwi sanai sep to jotono ma sano kwrwisa borok ba. Aphuru bo le mungsa bo manjaya ang bo. Tamoni abo aswk dukhuni kokno aswk sanani kok ya. Saimano jara to phano tabuk je haphango tongnai rok bo. Tai kisa 5 bosoro taisa naikolnani taisa tongna nangmang ta. Ya bai ta. Hinkhe tabuk thansani mario Tiprasa rok jotono himlaiwi tongo. Hinkhe thansani mario himnani bagwi lukurokno, tongkosong lukurokno eba Tiprasa rokno tamo kok kwcharna muchuk je bwskangni chongmari rogo je wngnani tongmani wngdi hwnwi nini bwkhaktwi tamo sana muchuk chini Tripura hasteni joto lukurokno? Ang to lukurokno kwcharna muchungo, ta hwnmale chwng jotono tabuk to chini chwng sak sakno chwng abo saimano. Tamo kha ba, phai tongo bwskango to jotono abo waisa waisa vote ma rwlainai. Je khusi abo to jar jar muchungmani to ma wngkok nainai, ma toklainai, waisa waisa to ma wnglainai. Mane har jit tongo. Hai diba, kaisa ba kaisa phan, tei kaisa khe bo bising khe bon painai, abo hai ta. Hwnkhe dada no belai no hambai chini Kurukhetro bai kwrwngmani. Belai khe hambai abo norokno. Phaidi, chwng saimano Tripura hasteo je wak baniya khlainai khe wak bebsa khlainai rokbo kaisa borokni songstha kaisa kwrak no hwnwi saimano. Tei sana thangkhe Tiprasa rok o wak baniya khlainai nukhung hukung kwrak khlai tongo. Haiphano tabuk bwskango choba kotor 2023 Bidhan Sabha chongmari o je wak baniya khlainai rok bahai bwtwi tongo abono twi swngnai puila, aboni yagulo Bidhan Sabha chongmari twi swngnai. Wak bebsa rok bahai choli sakani kaka? Hai mota moti chini ba. Acha. Hwnkhe phaltini rok mungsa problem rok kwrwi le somosya rok? Kwrwi. Chwng je phalmani omono phalo. 400 kg phal tongo. Tlangnai rok chai tongo. Acha. Kunu bejal kwrwi. Acha. Hwnkhe bwskango to choba phai tongo hai phano, phalai phano hai da. Hwnkhe chongmari no twi le election twi le nini bomo hai uansukmung rok? Takle ta uansukma to chini raja no uansuk tongo. Acha. Bono phaiyani hwnwi chwng uansuk tongo, chini hano chwng manani hwnwi. Oh. Airok ta. Chini hano mankha chwng tei chao. Oh. Hwnkhe O Gabordi amchai rogo problem rok wnglaimani bulai tonglai abo hai rok le boma hai nuk norok le teisa field o tong tongnai ba. Chini oro to nukya, chwng to sa dunia gorogwi bebsa khai tongo, chwng nukya ta. Kaham choli tongo. Hwnkhe norok to wak paithini rogo ma gurio, kami kami hai da. Hwnkhe bobo hai rok nuk tabuk election o twi. Se nukma khe chwng to je area go tongma Tipra Motha mang nuk ta chwng, je kaijak nukmani chwng to sa dunia ma gorogo. Hwnkhe taklai le sabno achukna muchung Bidhan Sabha o norokni. Chwng to chini bwkhao chongma to chini raja no achukna muchung ta. Acha. Chini hano chwng jotono hamjago. Chwng chwrai se hamjago, bwswk borok tei hamjago, chwng tei hamjak ta, chwng chwrai ba. Hwnkhe sana thangkhe o 5 bosoro je BJP IPFT hapang khamani lai thangnai o ta, bomo hai rok sujug subida rok norok mankha ba kaham kok? Maya, chwng samung tang se bebsa khai tongo, ani card tabuk APL nukho. Acha. Samung tangnai se? Ang APL no. Chwng samung tang cha ta bebsa khai samung tang lai. Oh. Chini ani card APL nukho. Acha, hwnkhe nai tongnai rok no chini election no twi nai. Chini Kurukshetra ni tamo kok kwcharna muchung yang twi through. Oh, nongno tini phaima belai hamya ma rwkha, norok bai tini malai kok ma sakha belai chakha hai ta. Oh. Ani kokno sai ma khna rwkha. Acha, acha. Hwnkhe chini nai tongnai rok le nwng tamo kok kwcharna muchung o election no twi? Iko je samani iko chini raja rokno chamani no khaimani belai kheno hamya ma rwkha ta. Acha. Kok pirwi samani bagwi. Acha, acha. Chini borok buji thitong hai rok ta. Belai hambai. O amchaio phaimani yagulo haino hai tei khoroksa chini chuchu eba thaku bo bai malaikha. Hinkhe oro jagao bo kaisa phalnok bini tongo. Hinkhe o phalnogo bo dal bidal mui kwthwng rok phalo. Mosono karwi bo alu, chini thabolong, bandakopi je chajaknai omo tahai chini Tiprasa rokni omo tahai manthokmung rok bo oro jagao tongo. Hinkhe oro jagao phalnai bugra chuchu bai thaisa thaini kok sai nailainai je bo haphangni bwkhaktwi tamo mankha, hinkhe tamono sabo bodolno kwplai wngrwna muchuk bwskangni Bidhan Sabha o. Aborokno sai manlai bagwino chwng oro jagao mosorok phalmani, alurok phalmani, piyaj phalmani kwcharo chwng thagu bai achuk laijak. Hinkhe thaguno puilano lamsogo chini Kurukshetra o. Hinkhe thagu swngna muchugo nini sinimung kisa rwi rwdi. Ani bumung khai Niranjan. Samnogorni ta. Hwnkhe o alu phalmani, moso phalmani, mo to motamuti no chwng choli tongo. Hwnkhe tamo khai kwplai khaina muchung kha ba, chwng khe o Motha no khaina muchung ta hwnkhe kha nangmani. O sorkar phaimani kisu maya hwnkhe. Hwnkhe o mosorok phalmani nwng alurok phalwi tongmani le bwswk bisi romwi phalwi tong nwng oro jaga? Balukha. Balukha. O bazar set balukha ble. O set wngya ble ta poito. Ayang se set khai wngya. Oh, hwnkhe oro jagani je amchaino naikolnairok o shed rokno khainani bagwi kunu phano chaitokmung kwrwi de? Chaitokmung tong phano se maya ta. Aro borok da borok khai tongo ba. Oh, oh. Mane pherlaimung je mane kaisano khaikha hwnkhe tei kaisano rwya, amo twi hai ta. Omo hai se. Oh. Hwnkhe tei kaisa swngna muchugo je nini samani no rwksawi tabuk je BJP sorkar phaimani yagulo bata bari rwkha hwnwi waire wai kok kasawi tongmani. Bata to bari. Hwnkhe aborok khe mano, 2000 mankha, 2000. Je kosi mankha. Hwnkhe age rogo khe, age je CPIM chalangphuru, haphango chalangphuru khe borok khe bwswk rw? Chwng 1200 mano. Tei khe 1000 manta, chwng khe 80 hwnwi 1200 mano. Hwnkhe tabuk sorkarni bwkhaktwi je nok rok manwi tongmani aborok hwnkhe ma da mankha sa thago? Maya. Maya. Chini jibite khaio tongo. Maya hwnkhe tamo khaisa. Buini se yang khe sorkar. Agi CPM lo maya ta chwng. Hwnkhe abono rwksawi nai hwnkhe tabuk bwskangni Bidhan Sabha o le nwng sabono kwplai wngrana muchuk bwkha bai yapha o mostonwi? Motha no khaina muchung ta. Oro no hin tong ta. Hwnkhe chini lukurok, chini Tiprasa lukurokno tamo kok kwcharna muchuk je bwskangni Bidhan Sabha o chini tong kosong lukurok je chwngno Kurukshetroni bisingtwi nono naiwi tongnai, chwngno naiwi tongnai rokni bagwi thaisa thani kok kwcharwi rwdi je bwskangni thinango chini Tiprasa hamsamung manani bagwi tamo khaina nang chwng? Omo to, bo to sao Greater Tipraland manani hinwi. Omo mankhe to chwng teibo kaham ta. Mara mara maya omo to ang sai maya wng hai ta. Tobe ADC je agi mama to omo pura khomta maya ble. Omo phaino rang sokpaiya. Yoroni dai tong chini Tiprasa kwlwk tong ta. Omo to rajya sorkar ni yago se rang kai. Omo hai ta. Hwnkhe chuchuno belai no hambai chwng bai kwrwngmani bagwi. Hwnkhe nini mosorok bwswk rok bo khe phal dok kisa sai khwna rwgra di. 60 taka. KG bo? Hingke alu rok khe bwswk khe, o tha khe bwswk khe phalkha, tha bolong de abo? Tha bolong 50 taka phalo omo, alu khe 25 taka. Hingke o tha bolong khe thago nwng. Cameraman no sanai o tha bolong no kisa chagani hinwi. Abo tha nwng bolongo sak baithang de khurui na ya khe ba buino oro paiwi de nwng oro? Paiya, khuru. Khuru, nwng thangwi no, nwng sak no bolongo thangwi khuru. Khuru ta. Hingke abo doniya rok, bandhakopi rok. Abo khe paina haru. Paina haru ta. Pejo khe 40 taka phalo. Bajar no phalta. Hingke oro jaga o nwng sak baithang naharwi phalmani rok khe tamo tamo rok tong? Bebak tongo, phulkobi, bandhakobi bebak tubta chwng, phantok phulkobi bebak tubo. Hingke mane tha hingke nwng sak baithang bolongo thangwi khurui. Bolongo khuinai ta. Belai belai no hambai. Chwngbo paiwi twlangnani thaguni oroni tha rok. Belai no hambai. Phaidi khe khoroksa tei khoroksa kamini luku bai malaijak, darani mung puila swng. Ani mung wngkha Manoj Debbarma. Acha. Bwskango je choba kotor phai tongma bono twi nwng bomo hai uansuk ba election twi? Bwskango choba to je choba kotor to hwn saka, je samung kaham tangnai bono no chwng bo vote rwnai ta. Acha. Hingke bwskang hai khe ba thangnai bisi rogo je hapang chamani hai khe ba government je form khaimani, samung humung rok nini kami amchai rok bomo hai khlai jaka, sep sap rok sujug subida rok ta? Bwskang CPM to 35 bosor chai thangkha. Om pora 18 BJP IPFT phaikha. Chini para lama to tak phano watwi phaikhai kunu bicycle slai miya. Himkha hwnkhe nini juta yasa yasa 5 kg rok wng thango. Parani mung khe saka chama? Mohanpur. Acha, acha. Hingke tei swngna muchungo, chwng nukjago kwbangma social media rogo chwng taklai Tiprasa no thansa wngnai rok hwnwi. Phiya nwng la bo khao bomo hai uansuk abono twi? O, abo to kaham kok thansa hwnwi jokhon tisakha bo chini bubagra. Chwng thansa digi ma thalainai. Acha. Hingke tei mungsa swk chini nai tongnai kunu kok rok kwcharna muchung? Nai tongnai rok obo kok kwcharnai, je samung kaham tangnai bwskang je phunuk tongnai, bini digin jotono agok bai thung. Acha. Hingke hambai belai. Tinini naharmungno yapri rwlaiwi no haino hai tei kaisa tei khoroksa takhuk bai eba dada bai chwng malai phiyokha, bini phalnogo chwng haino hai achuk lai phiyokha. O phalnogo achuk laimani bisingtwi chwng chini table o chamung bo kaisa mankha, yakhe ba tonwi rwkha. Abo wngkha purum hibo hinjak, purum, wansa kok bai khe purum, eke purum bo hino, muri bo hino, eke tei urum bo hino, eke abo kisa kisa pherlaimung tong ta, kogo je pherlaimung tong ya de ba na? Abo ta hai kheno pherlaimung wngo. Hingke abono pherlaimungno bwskango toniwi no purumno kisa bat khai rwui chwng dada bai kok salaimani chai tok sinai. Hingke dada no puila lamsogo. Lajo, hambai, nong channel mung tamo? Kurukhetro. Kurukhetro, nong channel belai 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 hambai. Hingke dada nini sinimung rwi rwgra. Ani sinimung hwnkhe BR Debbarma. Para Samnagar, Gangthakur para, ho bazar Gangthakur. Gai, agi ang tongmani Kolkata wani job, tabo retirement person. Just 2 mas wngkha ang ta dokan khulukbaimani. Ani dokan ni bumung wngkha Nasing Varieties and Hardware. Varieties Hardware kwrwi manai. Ani sukni mungwi o dokan khulukma ta. Just 2 mas wngkha ani omo hai ta. Hingke sukni mung kasawi phaikha, hingke ba dada no ma swng sinai nini suk hingke bwswk torwi tongkha, bwswk class rogo de porikha, yakhe ba cherai kho de. Just tabuk 5 month running, 5 mas wngnai. Hingke ani suk masano, bwrwi masano, chwla masa tongmani thwi thangkha, tabo bwrwi chakri khai tongo. Obono ani age bwrwi mono chwla achaikha, Nasing bung pharkha, Kokborok bai Nasing Debbarma. Naisingwi tongjaknai jata. Tongjaknai, acha. Hingke nangmani kok wngkha, salaini rwlaisinai. Rwlaisinai. Jotono chini Tiprasa rokni bagwi hingke joto thwngrwng hapharo no changori khaui hapharo no kharjak chwngno kwplai wngnai hwnwi. Wngnai. Tiprasa rokno naharwi naikhe bo tabuk Tipra Motha hwnwi Tiprasa rok bo chaitogwi no yaphao yapha mochon laiwi thansa wngwi thansa o marino yapri rodi yakhe ba chini nogo vote rodi hwnwi omo ta hai khe thonwi yak mochon laiwi him laiwi tongo thinangni chini chati rok eba teibo hamsamung manthong hwnwi yapri rwnwi Maharajani uklogo hingnani bagwi chini Tiprasa rok thansa wnglaijak. Hwnkhe abo ta hai khlaino joto thwngrwng hapharo no thansa thansa, thansa to kaisa ekota wngmani. Hwnkhe ekota wngmani bisingtwi BJP phano wngkha, borok bo ekota, chini Tipra Motha bo wngkha ekota. Ekota, CPIM bo wngkha. Tabuk Ekota, Ekota wngwi tabuk sana thangkha hinkhe CPIM bai Congress Ekota wngwi Bamgress wngwi thangkha. Hinkhe abo hai kheno Ekota hinkhe thansa ni mari o vote rwdi hwnwi jotono Tiprasa ni wngwi salaiwi tongo bai. Hinkhe abono rwksawi no 2023 Bidhan Sabha chongmari o sabono kwplai wng rwna muchuk, sabono kese wng rwna muchuk, bo mari o vote rwnai, bo mari o rwya. Abono bwskango tongnaiwi no tini ni phungni simi chwng nukhalaimani. Hinkhe abono rwksawi no dada bai swnglainai. Hinkhe dada no swngna muchugo je puila no nwng khe tamono chajak? Kok hwnkha to tabuk CPM hwndi, Congress hwndi, BJP ni borok central party. Hwnkha tabuk chini Tripura Motha, bo wngkha ancholik, INPT, IPFT be ancholik. Ancholik seat koita tong? 20 ta. 20 ta to songhorsho khlaimaya ba montri kotor achuk maya. Central ni add mangnai, juk mangnai, he diba? Hwnkhe tini Tipra Motha Maharaja bono hamjakya hamjago. Ani borok, ani hani malik, bono ang 100% hamjago. Hwnkhe party ni khetre hwnkha to Maharaja naikhe tabuk thanai judo naikhe IPFT Tipraland, chini Maharaja tabuk nai tongo Greater Tipraland, abo hamya ya, kaham chini ostitto ni bagwi abo hamya. Hwnkhe ekok chini seat tongo 20 ta se ST belt. 20 ta chwng songhorsho maya, chwng ministry bo khlai maya. Hwnkhe Maharaja ba tura tumunu kepung bai alliance mangnai. Maharaja no ang 100% hamjago, hamjakya. Kintu Maharaja seng phaino phai maya. 40 ta seat general, 20 ta seat ST, 60 ta. Je 31 manai bono sorkar songothon khainai. Maharaja 20 ta bo sorkar songothon khlaimaya, bo kephe alliance mangnai. Hwnkhe Maharaja ni je naimani bini je ideology, abo ta 100 ta ang bono hamjago. Hamnai bisingtwi no Maharaja kebo bai alliance mangwi nai. Sai BJP, sai CPM, sai Congress, CPM abo to asa to kom no. Centralized BJP, state BJP hainai. Abo da tu da tomuro phone only khobor. Election pore tamo wng sai malaiya. Hwnkhe chini ostitto chwng nana nangnai, Tiprasa chwng bung bara. Chini ST ni chwng nana nangnai. Hamjakmani jotono jat bo rwlaio. Tobo chini ostitto chwng nana nangnai bile. Ei abo sani kok. Hwnkhe dada sana thangkhe ba Maharaja to wairok bai sawi tongo je kebo bai alliance wngya, kebo bai kwthaya hwnwi sawi tongo. Hinkhe alliance wngya hinkhe bo kwthaya hinkhe bo CM ni pod eba sorkar gothon khaiwi manya. Hinkhe abono naharwi le da nwng tamo sana muchuk? Obo da tini chini Maharaja ni naimani hwnkhe chwng bukung bara thansa. Abo naima se bo. Sorkar alliance hwnwi bo wngnai bo wngnai abo ya. Thansa wngni ma se. Chwng thansa, chwng phan baksa hwnkhe chwng sanwi dabi khlai manai. Sorok BJP phaithung, CPM phaithung, Congress phaithung. Hwnkhe chini majority kwbang khe chwng borok bai thansa wngwi bo chini chwng manthai manai bwle. Obo chani. Hwnkhe sorkar to asa khlaio, jebo phaithung ang bung saliya. Bung saliya ang manai nono. Bung saliya. Kintu ekok khe phaibiya. Abo majority wngma phainai. Hwnkhe o thansa je hwnwi samani Maharaja Bubagra. Ang bono le 100% bono hamya hinmiya. Hwnkhe tabuk sawani muchugo je sorkarni bwkhaktwi lama rok, twi rok je manwi tongmani, abo rok le norokni kamio bwswk jora twi manwi tong? Abo ang saimano, tabuk je chini MLA wngkha to ani mama no kwlaio, second mama. Mane je 100 te 100% chini 100 ba mani tongo chwng. Chini oro school tongmani high school, chini high school khlaikha, implement khlaikha, subject teacher subject teacher paikha, supply kwlwi supply tinta aswk rwkha, ha, gore gore twi line connection khlaikha, lama hamya khal sobji everything. Mane chini o VC, Shyamnagar VC, all in all 100%. Hwnkhe tabuk sana kwlaio je thaisingko chwng ayang digi je laiwi phaimani aro jagao hwnkhe kwdwkma bisi romwi bazar shed rok tangjakya hwnwi nugwi phaikha ta, mane or jagao je samano samani chini tong kosong lukurokno, hwnkhe chwng nugwi phaikha mangpiligo nukjagwi no tongkha Kurukshetra ni mangpiligo tangjakya khlaigwi abono hwnkhe naharwi tamo sana muchung dada no. Abo ang mohai sanai, abo wngkha byaktigoto aphuru IPFT hin tongmani, kisu songo IPFT rok bong jaga ha lui borok baranai nok tang rw. Hwnkhe tabuk ang je o jaga bachai tabuk monai no kok sai tongmani, mo hwnkhe ADC government ni rang bai, sorkar rang bai o stall, o nok bebak tangjak kha. Tabuk mo wngkha ani thai ani dukan. Ang retirement phaikhe ang tongwi tongo. Mo government ni rang nangya. Ang stall mankha. He. Hwnkhe abo hwnkhe aphuru IPFT BJP jot wngkha thikno. Wngkha kisu songo kisu kotipoi bororok bongni fight bebsa phaidani bagwi kheto kanisa ha lui hai tang rwkha. Aro dokan bara rwo, je dokan achuknai bara je phatlo mal phalnai tin basa khe rwkha, norok nugwi phaikha na, mangpili tin rwkha na, haro bara, bara maro je de. Hwnkhe sini joto ang bo rwi tongo nini dada, ang oro free, mo hwnkhe ADC government ni, chwng mo license madhyome mamani. Goro bazar shed tongo, hai tongo, bebak nai. Kaisa phalnok rok wngna oro jaga o dada? Goro phalnok to abjortwi ek, dui, tin, char, panch, soita phalnok tongo. Hwnkhe o shed tongo, aro mwkhwtwng phalo, sari wi mai ta. Hwnkhe o bazar shed ni bagwi bwskangni naharmung bomtwi wngnai kotor khlai de rwnani muchung? Naharmung to asa khlai election pore o sorokni kinar de engde ekta shed wngnai. Haikhe tangjaknai naharwi dok. Hwnkhe oro tao tosil phainai. Hwnkhe ponchayat phaikha, ration phaikha, health department sub center bo oro wngnai. Hwnkhe tosil bo phainai. Ekta chini chini tongo post office oro phainai. Moi proposal rijak, tura tomuro wng thangani hai, aja khlai da. Hwnkhe abo facility manmani yagulo tong kosong lukurokni bagwi teibo hamsamung mansinai ta? Mansinai. Ha mansinai. Chwng tei kaisa aro ma khe plan chong tongkha. Ekta community hall khainai saka dutala ba o nok chwrai chikon tongnai rok nogo nokla kainjak kwrwi. Oborok chwng aro Kalibari stage panda khainani, Kalibari kainani, dangsa rok kainani tola khlaikha saka charkha. Saka tola jaga imo rok bwsai nai. Kisa modern type khlaiwi khailai nai, modern generation ba. Abono. Dobon ta sana thangkha khe dara agini hai khe busuk tongsinai ba na kisa juda khlai khe juda mangnai. Jora bai, jora bai mili rw. Poriborton. Tabo scientist, computer jug. Abo to poriborton mangnai. Iko ani aro ke phaio. Ano kaka dada mama mobile ke recharge khe riri wang. Kebo sao TV recharge riri wang. He, kebo sao ke rang transfer khai di khlai rio. Kebo rang uthoknai, uthok tani modi. E mai ke ma khlai ble na manai. He. Abo no digital jug ta. Digital jug. Bono busuk le khathorjagwi tongwi mansini ba ageni jorao. Abono waisa berma bwtwi chakha hwnkhe tei waisa phuru alu bazar phano chana musugo. Abo tei aita. Hwnkhe alu bazar chamani yagulo tok bahanok phano musugwi paibo. Abono. Hwnkhe dano tei kaisa swngna musugo, ma yaba kok kwchar di hinwi phano hinsinai. Tabuk hwnkhe bwskango to chwng sai mano choba kotorma February ni 16 tarigo. 16 tarigo. Choba kotorma. Hwnkhe aboni phunukmari result wngsinai March ni 2 tarigo wngkhana, 2 tarigo. Hwnkhe abono rwksawi no lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Iko abo ta lukurok kwcharma mono. Lukurok jana hamjakgo bono rwnai. Abo to jobordosti khe, "Oi, nwng ano vote manai hwnkhe nono bunai tongnai," hinwi miya. Lukurok jana hamjakgo bono tisanai. Tabuk je sorkar tongnai kam khlai khe borok manai. Hamya khlai khe bono swlai ono phuru rwnai. Ei abo ta lukurok je buchi twi jono hamjakgo bono rwdi. Kunu jobordosti lukurok thini. Jana, jana je hamjakgo bono tokdi. Vote rwdi. Hai diba? Abono, abono. Hi. Hwnkhe nono ang jobordosti khlai, ei, vote rwkhe nwng ma tongya, hai ma khlai, abo to khlai maya bwle. Je jani hamjakmani. Bwkhano to keb sek maya. Bwkha je muchungmani keb khogwi maya. Manwi no se chwng khogwi nai mano, bwkhano, bwkhano chini bisingo se, hwnkhe khogwi nai maya le. He de khongnai maya. He je muchung ma rwnai. He de ba. Tei tamo question? Abono chini naharmani je bwskango tamo phainani tong ya ba phaiwi chwng nugwi ni mankha hinkhe aborokno no swnglaini bagwi achuklaimani ta hinkhe. Abo to future nuknai. Chwng nuknai future o. Nuknai. Thinango chwng nugwi ni mannai phiya. Nugwi mannai. Thinango chwng nugwi ni mannai phiya dada bai kok salaiwi belai no aram nangkha. Ko muri chalai. Muri rok, muri rok chalaimani yagulo. Muri rok, purum rok chalaimani yagulo chwng kok salaiwi dada bai no aram belai no aram nangkha hai se. Nwng bai kok salaiwi hai ma tong. Nwng ama monai, nwng bai belai no, nwng no TV channel ang belai aram nangkha Kurukhetro. Welcome. Welcome. Tai se phaipini monai. Ang belai, belai nwng channel ani sango je ang bai kok sapainai ani monai nini je photographer ta bubu. Arijit. Arijit. Hey, Arijit. Aapko bare I welcome. Please take ani sudugo mu. Suparna. Suparna. He, nwng bagwi ang hamesha welcome, please. Dada, nwng bai belai no interesting wngkha, belai no aram nangkha kok sawi. Khulumkha dada. Khulumkha. Dada bai kok sagwi belai no aram nangkha, hinkhe bwskango tamo wngnai abo to jora no kok sanai, hinkhe jora no naisingwi no chwng yapri ma selainai, hinkhe norok bo amo no jora no naising tongwi jora se joto no kok sanai, hinkhe jora bai baksa yapri sekha hinkhe chini thinangni bagwi abo kaham no wngnai. Hinkhe soya khlaiwi nai tongdi Kurukhetro o mokol philikya khlaiwi naiwi tongdi. Abo Kurukhetro ni bisingtwi no jora ni kok samani bo chwng norokno phunugwi rwnai. Kwbangma tong kosong lukurokni rai manwi phaimani yagulo tabuk haino hai chwng phai sokphaikha tei khoroksa, chini khachuksa no hinwi mano. Chwng jotono sai mano Tripura hasteni lukurok hinkhe bono jotono sai mano, tangwi hinkhe age rogo chwng chwrai phangsing tabuk ang no sasinai chwrai phangsing bono nugwi phaimani hinkhe norok bo sai mannai camera bwskango phaikha hinkhe abo sabo. Hinkhe abono no bwskango tonwi bo wngkha Sotro Golaghati ni Tipra Mothani central leader. Hinkhe phaidi chwng twrwk twrwk khlaiwi bono oro thanglainai bo sabo norok nugwi mannai camera bwskango phaikha hinkhe. Norok nugwi mankha na sabo wngkha, dada no puila no lamsogo chini Kurukhetro o. Hambai, norok no ano omo hai khe jora rwmani bagwi. Hinkhe da no to ang to puila amo se ma swng sinai election to pore ni kok se, ang chwrai phuru ni simi no dada nini mwsamung rok nini toke khaijak rok nugwi phaimani ang khe belai no nini mwsamung rok toke rok khaitani rok ang belai hamjak sugo hai se. So nwng hamjakmani bagwi puila no ang first of all ang nono belai kheno hambai maro, nwng ano accept khaimani bagwi ani je agini samung rokno chajakmani bagwi obviously definitely ang nono belai belai kheno hambai maro. Thanks. Hinkhe tabuk sana thangkha hinkhe dada tei kaisa sana thangkha age bo lukurokni kha phurunani bagwino kha lukurokni khano narwknani bagwino nwng omo tai album rok khaiwi tongo hinkhe lukurok bo nono chajagwi tongo tabuk bo haino hai Tipra Mothani kaisa leader wngwi lukurokni bagwino samung khaiwi tongo hinkhe aphuru je nwng wngko obo tai hai album rok khaiwi lukurokni kha phuromani bai tabuk kaisa leader wngwi samung tangmani bo tamo pherlaimung tong? Actually, nai thang ang khe chwng, agi to chwng on visual, chwng TV, tabuk YouTube channel ni bisingtwi khe, eba big screen projector ni bisingtwi khe chwng borokno bwswk jorotwi entertain khaiman chwng khaio. Hwnkhe bai da ani je talent bai ang jeswk mansak lukurokno tongthornani chaitogo, borokni khano bahai khe entertain khainai borokni khano tongthorwi mano, abai chaitogo. Phiya chwng tabuk chwng sai mano je track change khai khe hinwi mano, but ang kwbangma music no twiwi samung khaikha agini simi. Tabuk ang uansugo je i chini borok rok bagwi, chini lukurok bagwi kisa le kisa something special, different type ni ang khaina muchung, dophani bagwi samung khaina muchungo. Lukurokni khorangno directly borokni je manthai sokthai rokno twinai ang kaisa khorang kotor tisana muchungmani. Abono ang tabuk khai tongo. So, in sense ang sana muchungo je kainwi bainwi o no omo hai je lukurokni bagwi samung khai tongo. Agi bo tai exactly tabuk bo Tipra Mothani wngwi bo tabuk omono khaio je ang chini lukurokni khorangno tisainai kaisa borokni manthai sokthaino abono twi samung khainai. Omo kaisa kok. Hinkhe da, ano tei kaisa swngani muchugo nwng Tipra Mothani kaisa 17 Golaghati ni kaisa leader wngwi tongo. Hinkhe o area o bwswk jora twi Tipra Mothano hamjaknai tong kosong lukurok tong? Omo khe to sana thangkhe chwng recently je nai tongnai rok borok bo saimano chwng door to door chwng kwbangma chini panda bwtang rok khaijak. Tamo hwnmale bwskango chongbari election phai tongo assembly, hwnkhe aboni bagwi chwng kwbang kuk chwngbo kha bai khuk bai khe chwng tongthok laijak, tamo hwnle sailainani bari tabuk voting wnglaiano. Hwnkhe chwng nogo nogo thangwi chwng kok rok pirlai tonglaio. Tai nogo nogo thangwi chwng je kok pirmani jora tei chwng tabuk saimanwi tongo, chini oro kwbang kuk chwng Tipra Mothano raise nugo, raise khalaima nugo, Tipra Mothano overall je jaga phano wngthung, nwng student phano wngthung, chwrai rok bura bwrwichwk phano wngthung, eba nwng phalnok dugan sarike hati baro chwng thangkha khe joto jagano kaisano kok wngo je Tipra Motha, Tipra Mothano karwi nai le tai mungsa phano chwng naharwi manya tai uansuk manya. So, in sense chwng uansugwi mano je abo hai rok kok rok buino aro khwnainai je actually kubui no wngkha na Tipra Motha tabuk number one o tongo. Hinkhe thinang rogo le wngkha khoroksa khoroknwi mane kubuni bodol rok bai alliance wngkha rokni rok kunu uansukmung rok de tong? Na, abo to clear cut jotono sai mano, tabuk kwbangma news channel rogo omo haino sajagwi tongo, Tipra Motha, Tipra Motha je jaga phano any news channel o, any YouTube channel rogo omo haino joto jaga no Maharaj bo tabuk chini bubagra bo omo haino saklai tongo, no alliance written khe jodi no chini je ideology chwng je naharmung je sanmani abono written form khai riya hwnkha khe abo hai khe bai alliance wngnani to no doubt abo 100% sure ya. Omo hai. Swimung bwlai mankha hinkhe no simi no alliance wngnai amtwi ta. Hinkhe abono karwi bo hinkhe norok Tipra Mothani o naina naiwi, nainani thangkha hinkhe leader rokni bisingo kunu seat rok selaimani rok tudo tongtrwng. Ang abono nanai, ang abono nanai, nwng kotor sinna di, nwng chikon sinna di rok hwnwi amtwi hai rok. Abo to actually sana thang ani sotoro Golaghati to abo hai mungsa phano nukjakya, ang kha khaio. Chwng fully chini bubagrani twidulmung bai bini warriors bo je dagimani abono chwng naharo, gosinai naharo. So chwngle sabo ba sak sakno chwng chini manthai no naharnani ba chini je chwng manya wngwi tongmani aborokno naharnani. Hwnkhe abo hai joto seat seklaimani, hai wnglaimani abo jora tike ang sai mano chini sotoro Golaghati jora tile chwng clear cut chini ama hai mungsa phano demand kwrwi. Bubagra jeswk phano naharwi nai i bono no norok vote ma rwlainai, bono no chwng candidate chongnai hwnwi hwnkha khe chwng surely chwng gosi naharo, tai problem chini thani kwrwi je seat seklainai walailaimani ama hai rok le. Hinkhe je lai thangjago kaisa TV rogo ya khe ba news rogo khobor khnamani, dara nini jorao ba nini oro ba jora o kok rok suda sokha saimani ya, to phano CPIM ni kwcham montri okra Manik Sarkar bo Tipra Mothano support khaima hai khlaiwi sawi tongmani jora kaisa o. Hinkhe phiya abo support khaimani yagulo phiya tabuk Congress bai alliance wng thangkha. Hinkhe abono khe tamo sana muchung. Age khe to 25 years borok chalangkha oro ADC area o no CPIM chalangkha. Haphuru khe to kunu kok saya. Tabuk khe Tipra Mothano support khaima hai khe Greater Tipraland no support khaima hai khe bo sawi tongo. Hinkhe abono khe tamo kok phwrwngna muchung. Actually naidi tabuk je agini montri okra kwcham. Bo tabuk Tipra Mothano support khai tongo. Support to phatar twi jesphano khaino mano. But bini abo to written wngwi thangya. Bukhuk bai tini kaisa kok saka khwna hwnkha hwnkhe swlaijagwi thangano. Abo bai si kotor khe kaisa se bo drive rwkha eba amo hai mungsa phano abo bai chini effect kwlaiya. Tai kaisa kok sana muchung tabuk bo support khai pho, hai pho hwnwi podor por borok podor por kok sanaino. Tamo hwnle saimanwi tongo Tipra Motha number one o tabuk. Tipra Mothani mung nawi nai kisisa chwngbo highlight wng mano, abo borokni factor. Hwnkhe borok saimano je agi norok saimano 25 bosor. 25 bosor aboni swkang simi phano borok chini bubagra eba rajamol rajtontro no borok jephuru no hamya borok se chajakya. Hwnkhe a jaga tabukni o jora phatsa khe bahai khe chini demand no borok support khaio hwnwi manba. Bubagra no se borok hamjakya. Buphuru le bubagrani je chini je age raja chai thangnai rokno borok kaham sakha ba. Buphuru le borok chajakha ba. So tabukni o situation o to borok omono khai tongo je chini mileage kaham, chini TRP kaham, borok chini TRP no borokni kokthai bai khe buluinai, borok teibo TRP manai, TRP manai kisa misa da oro haino hai changkangwi maphuru abo borokni target. So ang kha khaio abo a target borokni fulfill kun dino phano wngla. Hinkhe tei kaisa swngna muchugo dada no, hinkhe dada tabuk to CPIM bai Congress jukto wngwi thangkha borok, yak mili laiwi pailaikha, thansa wngwi pailaikha borok. Hinkhe abo mili laimani bagwi Tipra Mothani bwkhaktwi kunu kisa effect wngma rok no de nukjano thinango. Abo sana thangkha hwnkhe Tipra Mothani thani 100% kaisa 1% phano effect wngglak, tamo hwnbale Congress bai CPM bui saimani tongo. Aswk bosor romwi borok jani dusmon tongmani. Ama hai situation borok tini phaina nangkha je borok se tabuk kwthai ma thanglaisu. So logic kok obono sin bagwi mungsa phano abo hai bad effect kalai kalak. Ar specially ani 17 Golaghati ST constituency o to oro to tebo abo hai wngnani kok ya. CPM wngthung, BJP wngthung, eba nini Congress phano wngthung, borok mili phano phailaithung. Sini ADC ni je, sini je VC ni under o borok oro habwi manani ang uansugo abo not possible. Hinkhe dada tei kaisa mwnwi kothok kok hai wngjak twi tabuk CPIM to Bamfront sorkar hinwi hinjago, hinkhe Congress, hinkhe tabuk kwtal mung wngkha Bamgress hinwi. Hinkhe Bamgress no twiwi le o mung no twi nwng tamo sana muchung? Sana thangkhe nwng mwnwi kothok hinwi hwnkhe ang bo definitely ang bo sanai, belai kheno mwnwi kothok, even tabuk kami kami amchai amchai tabuk salai tonglai troll khaijagwi tongo, abo belai mwnwi kothok, tai tamo sana ang buini kokno saya abo lab kwrwi hai se, o hai da. Hinkhe dada no swngna muchungo, jodi si Tipra Motha kwplai wngwi chini chwng pura rangchak manma hai wngkha hinkhe taklai laibuma swikha hinkhe taklaini yakoba tabukni election phro kwplai wngkha hinkhe o kwplai wngmano bwskango toniwi chini Tiprasarokni bagwi hamkrai bomtwi, bomtwi development, bomtwi chasamung chini Tripura hano bomtwi khlai chwngsa rwnai. First of all, ang sanai sini je ideology tongmani, sini je sanmani, abo sini continue chwng khai thangnai, jate din maya sak. Maya sak jora. Maya sak jora chwng continue khaino thanai, abo sini choba, abo chwng sini government form khaimani yagulo bo sini abo continuation tongnai. Tai aboni yagulo chwng government jephuru form khaikha chwng winner wngkha. Aphuru pore chwng first of all obono nai sini bo omono uansukmung saka bo sini demand obono tongnai chwng first of all chwng health no twini chwng samung khainai swkang. Health ni yagulo chwng sini drinking water no twini samung khainai. Drinking water ni yagulo chwng thangnai sini education no twini samung khainai. Hwnkhe education ni yagulo chwng sini road connectivity no twini chwng samung khainai. Aborokno twini chwng puila first of all uansuknai, tai aboni yagulo chwng twrwk twrwk khe bahai khe chwng sini lukurokno benefit ri mano, abono twi uansuknai. So first of all hwnkha chwng health no chwng puila priority rwnai, health no twini chwng puila sini mission chengnai. Hinkhe tabuk sawa thangkha hinkhe, mo tabuk sana thangkha hinkhe kaisa khairokma swngsa kok bo wngkha do. ADC amchai o no kona begna hachwk rogo naiwi naikha hinkhe dada tabuk phano lama kwrwi, hinkhe lama no karwi bo twi rok bo kwrwi, o hachwk tola rok kuar rok ni no khogwi ma nunglaimani chini mokol baithang chwng nugwi no tongo. Hinkhe chwng thangwi nugwi manya phano TV rogo yakhe social media rogo amtwi hai nugwi tongo. Hinkhe tabuk phano se lama rok kwrwi ni wngwi malkhung rok thangmaya wngwi ritrak ni waying bai se kande o khaui bwsa banani tabuk chini tak bukhuk rok bwsa banani phuru rogo hinkhe ritrak waying rok tongya de, amo rok bai se twlangwi lama kwrwi wngwi, gari kwrwi wngwi eba malkhung kwrwi wngwi hospital o hachalma twlangwi ma thangmani kwbangma no nugwi tongmani. Hinkhe abo twi hai rokno swngna muchungo as a nwng Tipra Mothani kaisa central leader wngmani bagwi hinkhe oro borokno sep sap rwnani yapri bomtwi hai khlai nahorno je sokya jaga rogo sok rwnani bagwi. Naidi naharmung to nwng je question khaikha swngmung to clear cut o thaising a kokno sogwi o development. Je jaga chwng development uansukgano joto jaga jotono thanai. Ang puilano sakha je chwng health no twi samung khainai, aboni yagulo chwng drinking water, hwnkhe aboni yagulo chwng education no twi samung khainai, aboni yagulo chwng road connectivity no twi kok sanai, abono twi samung khainai. So health mission ni yagulo chwng education naino, drinking water, hwnkhe drinking water no chwng tumungno develop khaina thangkha hwnkhe bono chwng highlight khaina thangkha hwnkhe obviously bini related je samung rokno chwng charwnai dakti dakti khlai. Kaisa jaga jodi no chwng tumungno a jaga road connectivity rwna thangkha hwnkhe chwng a jaga chwng kwbangma samung botang chwng khaina nangano. Hwnkhe abono karwi bo nwng naidi, drinking water no twi samung khaina thangkhe aro bai sini kwbangma sini road connectivity nangnai, education no samung khaina thangkha hwnkhe road connectivity nangnai. Hwnkhe overall o je chwng tin charta sini je issue tongmani, abono twini chwng kwbang kuk jur rwnai, abono twi kwbang kuk samung khainai. Tai abono twi chwng kwbang kuk samung khaikha jur rwkha hwnkhe automatically je nwng je sakha se lama kwrwini wayungo bai matalongo bwrwi bwsarokno jephuru bono borokno haima chaya wngkha hwnkhe a issue rok jotono solve wngwi thangkha. Tabuk to deprive wngwi tongo, chwng je jaga norjagwi tongo, chini manthai sokthai no chwng manya wngwi tongo. So chwng je item rokno chwng puila naharno priority rwano, abo joto jaga no nwng je samani chini je tabuk khe chaya nukjagwi tongmani, chwng je back wngwi tongmani, abo jotono fulfill wngwi thangkha hwnwi ang kha kao. Hinkhe dada no belai belai no hambai, chwng bai kwrwngmani bagwi chini Kurukhetro o manjakmani bagwi dada no belai no hambai. Belai belai kheno hambai norokno, Kurukhetro team no belai belai kheno hambai. Thank you. Kurukhetro no karwi bo ang sak baithang Suporna wngwi ang nono chajakmani bagwi nono haino hai hambai ya maya hor. So, Suporna, thank you very much. Nwng ang bai hai khe kok samani bagwi tei nini kokrokno khwnai bo ang kha belai kheno tongthokha, hambai nono. Nongni amchai rogo bahai botwi condition chini bwskang 2023 Bidhan Sabha chongmani tini? Belai kheno hambai chini je press media, aborokno belai kheno hambai. Chini area o to 17 nong Gulagati ni mono paithak area hinwi mano, chini o Jogaibari, chini obono pareng kheno Chorilam kendro khopjakha. Hwnkhe chwng to belai no prostut, belai no tongthogwi tongo chini bwskango je 2023 chongmari no lamsogwi nai. Belai tongthokjak chwng. Acha, tei kaisa abo ma swngnai bwskango to sana thangkhe kunu party ni phano candidate choose khaiya kho. Haiphano ese nongni amchaio je aboni environment haikhe ba poribesh haikhe ba tongkhor bomo hai nuhurjak? Sana khlaima khe obo haino, environment haikhe ba chini poribesh to ekdigi tongphlalaijak no hinwi mano. Karon oro chini amchaio bo kwrwng kwrwngni thwngrwng bodolrok tongo, jemon, BJP, CPIM ba Congress hindi Motha tongo. Aboni bagwi kisuta kisuta ukulaijak ta. Acha. Tongphlalaijak no hinwi mano ba ekdigi mane thanda kota. Thanda bai tongphlaijak abo hai. Acha, tei kaisa, 17 nong Gulagati Bidhan Sabha Kendro to sana thangkhe CPM tei kubun party sana thangkhe BJP, IPFT bo haphang saka. Ta bwskang 2023 o le bomo hai rok nini mokol bai nuhur ba sabno achuk rwnani muchung? Ang to srai srai sana khlaio. Chini je bwskango je ba present government je tongnai BJP IPFT haphang. O kok sana khlai khe chini Tiprasa dophani bagwi ba Tiprasa rokni bagwi to kunu phano samung khailiya no hinwi mano. Karon borokni je vision document hai khe ba je istihar rwmani je 200 bwswk jani hwnmani. Abo asole asa khlaio kaisa phano samung tangjakliya na hinwi. Karon 10,323 ni bagwi tamo khlaikha? Ba nini ko miss call rikhe chakri, gore gore je rojgar, tamo kun phano kwrwi ble. Gabon bagwi kono sorkar, o BJP sorkar kono phano khlaiya no hinwi ang sairi manta. Ani mone khaio. Acha. Hwnkhe tei kaisa swng tai kwlaio, 17 nong Gulagati. Oro je naimwthang bodolrok, bomo hai khe naikini khlai tong tabuk? Tabuk chwng to nukjago kwbangma lama bwtrang police rokno, bomo hai rok nongni chubachu mana man? Chwng to jothesto naimwthang bahini rokno chubachu khai tongo, borok bo bongni jeswk man twino borok bo chwngno sohojogita khai tongo. Acha. Public rokno ta. Hwnkhe, last question swngsinai, chini nai tongnai lukurokno nwng bomo hai rok kok kwcharna muchung ese khoroksa Tiprasa wngwi chini sana thangkhe 60 ta Bidhan Sabha kendro twi nwng tamo kok kwcharna muchung? Hwnkhe nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhuk chwngno ang kaisa kok kwcharna muchungo. O jora no wngkhana chini nangkukmani jora. Nini khoroksa vote baino onek kisu khlai mano. Chwng gonotontro jehetu deso tongma ba, chini gonotontro nijini odhikar no mannani bagwi keboni thani ta lachidi, ta kiridi, jobab phaikhe, somoi phaikhe hwnkhe ridi. Plus, chini je tabuk to bubagra chini raja twtwi bo kabui tongo, hwnkhe bono waisa jora naiya hinwi nai ang jotto lukurokno no kha kwcharo bubagrano jotono chubalaiya hinwi nai. Aswk belai hambai. Hambai. Phaini chwng teisa kok salai phinai chini Jogaibari ni khoroksa takhuk okra bai, dakotono puilano lamsogo. Acha, acha. Sal kaham. Puilano kisa mung saka belai. Acha, ani Sombu Debbarma. Acha. Bwskangni election tini nini le bomo hai rok khorogo uansukmung rok phai? Chini bwskango to ADC village o to chwng kaham no choli tongo tabuk sak twi je tabuk je sorkar tongnai bo bai chwng to tabuk choli ma tongo. Tei to chwng je tongnai je bektigoto tabuk sorkar Tiprasa bo tongnai bo bai chwng choli ma tongo. Aboni bade chwng tei kebono chwng tabuk asaya chini je tongmani bono chwng asai ma tong ta. Acha. Hwnkhe, sana thangkhe yang 60 ta Bidhan Sabha kendro to twi no kaisa to hai de ba chongmari chongjago. Phiya aboni bising di phano nongni o Jogaibari o khe 5 bosor je hapang chathini, BJP IPFT hapang chathini, bomo hai rok sep sap mankha norok? Abo to ang to motamuti nok mankha. Acha. Hwnkhe tei motamuti ekano samung rok to manwi tongo kaham kheno. Tei ani tei kunu problem kwrwi. Ang je to motamuti manwi tongo. Acha. Ani manthai le. Hwnkhe paithak bwkhak swngnai, chini nai tongnai rok nwngle khoroksa Tiprasa ni bahai wngwi ne tam kok rok kwcharna muchung? Abo tabuk je tongmani botoman sorkar chini bono no kwcharna muchungo, bono no phaina muchungo. Acha. Tabuk je botoman. Mane BJP? Acha, acha. Okay, do hwnkhe belai hambai. Acha, acha. Chwng 17 Gulagati Bidhan Sabha amchaio phaimani yagulo oroni tongkosong lukurok sabono nai bwskangni chongmario, aborokno Kurukshetroni mangpilio srai srai norok nugwino mankhana. Abono bwskango tonwiwino chwng chini tinini salo norokni bagwi nokharmani, chaitokmani. Sabo bodol sabono hamjak, sabo bo bodolno hamjak, bo bodolo vote rwnai, aborokno srai srai norokni bwskango, norokni mokol bwskango tubui phainani bagwi tinini phungni simi chwng chaitokmani, norokni bagwi nokharmani. Jotono saimano je 2023 Bidhan Sabha chongmari wngkha kisa juda. Abo choba kotor wngkha February ni 16 tarikho. Abo phunukmari mannai, abo result mannai March ni 2 tarikho. Hingkhe aphuru no sai mannai bo bodol kwplai wngnai, bo bodol kechen wngnai. Phiya tabuk sana thangkha khe joto thwngrwng bodol no changori khaui hapharo nokharlaijak. Choba kotor khainani bagwi ang no kwplai wngnai, ang no jitinai, ang no winner wngnai hwnwi. Aborokno norokni bwskango tubunani bagwino tini salni simi chwng chaitokmani. Ang Suparna Jamatia, ani logio tongo Govin, chini cameraman Arijit bai baksa khlaiwi. Belai belaino hambai, choya khlaiwi nai tongdi, Kurukshetra o mokol philokya khe mokol kaisonwi tongdi. Belaino hambai.